chicos y chicas de YouTube, yo soy Ñani y hoy voy a hacer un slime. Y los ingredientes que voy a usar son pega Hermes blanca, agua caliente, agua normal y el activador va a ser bórax en polvo con el agua natural. Voy a usar este color, voy a usar en este momento un cuchillo, puedes usar cuchara o lo que quieras para revolver. Yo voy a echar un poquito a poquito pega y le voy a echar poquito, que no quiero hacerlo un poco muy grande. ¡Ay! Okay. Voy a revolver un chi para por si acaso. Le vamos a echar el agua caliente poquito a poquito. No que la pega esté muy líquida. Voy a echarle un poquito más. Y ahora voy a echarle un poquito de color. Ups, es mucho poco. Vamos moviendo. Está quedando bien lindo. Ustedes no lo ven muy bien, pero está como que quedando bien bonito. Este slime yo se lo quiero dar a mi hermano, porque ha sacado muchas notas buenas y este va a ser mi regalito. Ok, un poquito más de agua y después que revolví voy a echar bórax en el agua. Poner el agua por aquí, voy a abrir esto. No le podemos echar mucho bórax. Yo conseguí el bórax en una juguetería. Ok. Voy a echar poquito a poquito. Ya se está formando. Me gusta mucho el slime. Miren. Echar un poquito más. Wow. Está quedando muy bonito. Miren. Echar un poquito más. Esto por aquí. Me voy a poner un guante. Para poder coger. Para que no se me pegue en las manos. No lo siento frío por el guante. Siente muy bien. Le voy a echar un poco más de activador. No le quiero meter la otra mano para que no se me pegue. Miren. Huele bueno. ¿Qué está haciéndose? Miren. Así está quedando el slime. Voy a revolver un poquito más. Ya creo que lo voy a ir poniendo en la mesa. Wow. Está muy cool. Voy a despegarlo del guante. Ahora me voy a quitar el guante.
besito. Esto ha sido todo el video de hoy. Espero que les haya gustado. Denle like por favor y nos vemos en otro video. Adiós.